zaba zikoze mu gikari. Izi zifite imbaraga zidasanzwe bigeza. Ikindi kintu zakorara ngize imbaraga zidasanzwe kuba ndimo ndanakwega n'ibintu isi yose nifite mu biganza. Hano hari undi nahe handi nihera ubu sinayobera ariko iri shyamba ndimo ni iryahehe. Yesu Imana yagasaba usubira inyuma Mana kuko ngira guta telefone yanjye sigaranye caji yonyine n'umugozi hashira n'umugozi mfite. Oh my God Mana we ikintu giciye hano ra ntabwo ikintu ariko cyaciye ikintu giciye. Mana we bisazi iri shyamba ririmo ibikira. kugira abantu nabi isi yose kandi niba umuntu ugomba guhera uwa mbere none nawe turahura mpita mupapura.
gerageza imbaraga idasanzwe. Iyi si ndimo ni iyahere. Barabona. Bamwitandi. Dono K-boy. Waramuciye. Deba. Nindamuka muje amaso nawe. Icyambere ugomba gukora. Ugomba guhunga. Wamubise ikiganza cye. Umura agatuza kanjye. Umubita umugeri. Ukura urutugu rwanjye. Wibwira ko mpfuye. Ariko ntabwo napfuye. Kubera ko imbaraga nazanye zirenze.